ไหวของกลุ่มเยาวชนนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับซึ่งอาจจะมีความเชื่อมโยงกับกระแสที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะครับในประเทศฟิลิปปินส์ครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับ Okay, so actually, I thank you very much, first of all, for the opportunity to come, and it's a terrific chance for me to think about these issues, and I look forward to hearing the other presenters as well. So thank you to Kyoto Meeting Room staff for organizing all of this, and thank you to everyone who has come this afternoon. So what I have done is I have slides in English and in Thai. So I'll go kind of back and forth, probably not very elegantly, but I will try to give time for either. So I just will confess that I had to think a long time too about this series and these themes and how to find the intersections between moral politics, fundamentalism, and student and youth movements. It's quite a lot. So let's see. I'm not sure if I've hit my mark, but let's see. So this is a quick background on my own interest in activism that was really very much my interest in Southeast Asia and activism go together in truth, and partly first reading history of anti-colonial nationalisms as well as coming closer to the present. I was very interested. I became interested in the question of how religion shapes how we move and think about being socially and politically engaged. So let me go. I think the sizing, okay. Is it okay to readjust the scope a little just to make sure you can? It might be fine now. Let's see this. Yeah, most of them are not terribly. I don't have too much text. Do back. Okay, so we apologize. We tried to have Thai slides. Maybe you can, yeah. Okay, you have to just be inventive in how. But okay, so let's go back. ถ้ามีคำถามก็ถามกันได้กันตัวเองอะไรส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ it's a technical issue. In any event, okay. So for today, just in brief, I want to keep within the time too, because we have a lot of to do this after. So I really am. I would try to think about what we see when we see the Philippines. What can we look at that helps us not only to understand the Philippines, but lets us think comparatively about these questions of student and youth movements in the region. So I've tried to organize the talk that way. Okay, so a first point then in looking across time, so looking back in time and comparatively, we can just note what many of you may know is how long we have had youth playing very important political roles in Southeast Asia, and as far back as the late 19th century in the case of the Philippines, and certainly early 20th century in just in Indonesia, as comparison in Myanmar. In the Philippines, and coming up through World War II. And this last point, I just simply note that in the history of activism in the Philippines, typically the public universities are the place where a more radical and stronger activism came and is located. But there's plenty of movements inside of religious colleges and universities, especially starting in the late 1960s. Just a
Again, thinking comparatively in terms of Philippines and other countries in the region where we have public universities and private universities, some which are religious, some which are not, and how does this shape character? So from the 1940s and on through the 90s, these student leaders were taken very seriously when they could mobilize large groups of people. And they were important enough to be targeted by security when they are arrested, disappeared, and killed, extrajudicial killings, which does sadly indicate it's a sad indicator of how importantly they can be thought of by their governments. They're taken seriously enough to be worth tracking and intimidating and worse. So generally, we think of student activism, we associate it with left politics and student movements. So I think it's interesting to think about the history of the left, again, in comparative perspective. And what's interesting about the Philippines is that the communist, socialist, more moderate left, but especially the more radical left, was never fully suppressed. So there are lines that in effect stretch back at least 50 years. I mean, with the New People's Army and the Communist Party of the Philippines, you have grandparents on their way to becoming great-grandparents. I mean, we have a lot of continuity and age. And that has significance, I think, for when democracy politics became the focus of student and youth movements in the 1990s and 2000s up to the present. It's a different landscape when those lefts, the more radical lefts and communist left were in effect brought to a close or severely put down in places like Thailand and Indonesia. So again, thinking comparatively about what Philippines is a bit different. What does it share? So again, so these in the public universities, the alliance with the lefts was in some cases very strong, particularly University of the Philippines, and as a consequence, the choice of issues to organize around include both campus-focused issues as well as issues on land, on peasant politics, on labor issues, coming closer to the present on indigenous peoples, right? So for being a part then as some, only, not all, but those student groups right up through the present who associate themselves and align themselves with the left, far left, and consider themselves as part of a people's movement that not only stretches back in time, but gives them alliances and a focus to their work that is not only student politics or only national politics. They see themselves as part of a larger movement and in effect they're based in university, but part of something much bigger. So when a student of mine at Mahido now had been a leader 10 years ago at the University of the Philippines, and when he looks at Thailand now, he says, how can there be progress in Thailand when we don't have a connection to an older movement, that you have to keep starting anew, keep starting again. He's willing to help, by the way. Yeah, so he said, Philippines can help, I think. Can you interrupt? Yeah. Just one more clarity. So
so you mentioned that like the student movement from 1940 onward, like at first during the 1940s they are like anti-colonial, right? So they are, and then later you call them leftists. So at that point they're both like nationalist and also have leftist agenda, like you know, like some kind of like socialist ideology or something like that. Correct. Like I don't know much about Philippines, but the country I know the little bit history. Yes, absolutely. In the heyday of the anti-Marcos, so starting late 60s, 1970s, 1980s, the language was of anti-imperialism, anti-Americanism. Their national, the nationalist movement had a very, very heavily focused on anti-imperialism, anti-Americanism, and anti-Marcos, who was regarded as the puppet of both of those. But that was a characteristic of those left and communist politics of the time. It was called, they were fighting for national democracy. Does that answer your question? And in terms of like leftist characteristic, is it because they are all like these student movement are also communist, like they call themselves communists, or they have like socialist agenda, like for example like land reform or something that is against the establishment or something? So they include both. They include the range, and in fact in looking there are as well more moderate and even more conservative activisms that don't have, would not identify with either communist or socialist, but would see themselves as more, the politics that's needed is more reformist. But yes, absolutely, there's both communist and socialist, as well as because of the presence of religion, of Catholicism and radical Christianity in the Philippines throughout that time too, 1970s, 1980s. There was always also a kind of Christian left, which was reluctant to go full as far as some of what in communism implied, but also had very a vision for socialism that would be a kind of a Christian democracy, more akin to what the visions might be lined with some forms that we find in Europe or in Latin America. So quite a broad, the spectrum is quite wide, and groups along different points. So if we're looking at the center and right, then we know, again, as elsewhere in Southeast Asia, the importance of religious beliefs as well as religious institutions. It's not something that people hide or separate from their political activism. And so if the student groups are affiliated and identify with either the Catholic Church or activist Protestant groups, or coming closer to the present, more conservative fundamentalist Protestants, then they would tend to more towards what we call volunteerism, and would be avoiding more radical politics and radical change. And this next point here, I think, is really more just an observation that at any given point, when we're looking at the intersection of religious identification and a kind of an activism, there's a political activism. There's no simple formula for talking about what that might look like. In other words, there are, people can identify very, very strongly through their Christianity with either a more radical or a more moderate kind of change agenda, for democratic agenda, as well as identity politics, sexuality politics, that if you're very, very conservative Catholic, then you're not going to identify with LGBTQ and third gender. But there are also very popular spaces of
Christianity churches that embrace actively not mainstream Catholicism or the largest of the Protestant groups, but offshoots and local Filipino churches that actively support and invite LGBT followers and advocate on behalf. So I note here too, depending on where you are, if you're in Manila, if you're in Mindanao, is it Christianity we're talking about? Is it fundamentalist Islam that we are talking about? So simply to say that in a large scale, when we look around Southeast Asia and we are looking intentionally at how does religion intersect with student and youth activism, it's really, we really have to go down to far more detail and ask what's the issue for the group, what's that religious institution that they're affiliated with. So a lot of variation, that's really more the point. Simply this other point that's, again, more similarly, we find parallels around the region and around the world. And since the 1990s, there is more open embrace of religious conservatism in Philippines as elsewhere. So that's a trend that's quite apparent. Okay, very short, because I'll try to really round this out. So we need a short definition of moral politics, as I've decided for this afternoon. Really, the basic, the working from this good and evil, right? Seeing things in this dramatic contrast. Middle class vision of moral politics in a Philippine context, maybe some parallels elsewhere. Advocating for policy debate, accountability, good governance, opposing corruption, cronyism. So these would be and personality politics. These would be the kind of middle class and slash elite vision of moral politics. For the poor, and this, by the way, I put this is a source of very, very interesting recent book where some of these definitions come from. Moral politics in the Philippines. In any case, for the poor, then moral politics can be understood as fairness, right? Without regards whether you're wealthy or poor, things are supposed to be fair. Concern for generosity towards those in need. Not that worried about the corruption as such, but more, what are you doing with that? Are you taking care of those in need? And respect for dignity. So a different axis of what would it mean to see politics through this good and evil. Well, it depends on where you are. If you're educated middle class, you may have certain preference leaning more towards the good governance, whereas in the case of the poor, a different understanding. Now, when we come to the present, to the regime of Duterte, interestingly, many analyses would say one reason he rode into power was precisely he played on this moral politics, and he was going to be the one who could bring, he would treat people well without regard to their wealth, and he would bring justice to those most in need, and he would not use rule of law or these very slow and ineffective processes that we think of as good governance. He's going to sidestep all of those and go out and bring justice any which way he needs to, namely using the police. So very early on then in his government there was support, so we have to remember a lot of youth, educated youth, support Duterte. They did support him coming in. He had a strong base. And far left youth groups also supported him. He was, for a time, for the first year of his politics, he had many of the old left in his government, and he had, for a time, he had some of the most radical, the support of some very far left student groups who thought, okay, he's going to get us through all of these roadblocks that more conservative, middle class and elite politics have left us with, i.e. the Aquino regime before that and corruption of the Arroyo regime before that. So
yeah, so it's just interesting to see. So in the very beginning, leading up to his election, and in the beginning of it, he had the support on either side. But more recently, there has been much more protest, not only against him, but wherein old alliances are forming between some of the alliances. That's some other pictures, but my point that I want to end in is to say that at present it's a big question mark. How is student movement and youth movements, how will they go forward? What is significant is that for the first time in probably close to 30 years or so, there are now starting to be alliances across groups that have seen the need for, at least under certain circumstances. These are protests against in July the State of the Nation address, which is a big moment in the Philippine calendar when the president gets up and says, these are all the wonderful things I did and all the great things I'm going to do. And this past year was a very large demonstration, and significantly groups who up until this point have not had much success or interest in working with each other. So some of the more Christian, moderate, volunteerist, religious student groups now saw the need, because of the Duterte situation. This is enacting the extrajudicial killings, right? This is a kind of street protest, part of the demonstration, to dramatize how excessively the Duterte regime has used violent force. So I think that brings me to 20 minutes, more or less, on the nose. So I'm going to stop there so there's time for our other speakers. I think we use questions. We wait for questions at the very end. Is that right? Yes. Sorry, just one. Yeah, so we'll just do it next. Okay, great. Okay, well, thank you very much. ก็ขอบคุณครับอาจารย์เชลลี่ก็พยายามขอสรุปเป็นภาษาไทยนะครับพยายามฉายภาพให้เห็นนะครับถึงความเชื่อมโยงของขบวนการของเยาวชนในตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็จะพบว่ามันมีความหลากหลายนะครับในแง่ของความเชื่อมโยงกับตัวความเชื่อทางศาสนาเองนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยนะครับไอ้การเมืองศีลธรรมหรือ moral politics เนี่ยมันก็เข้ามามีบทบาทนะครับในแง่ที่นักการเมืองที่สามารถที่จะขยายขอบเขตของคำจำกัดความเนี่ยซึ่งไอ้การเมืองศีลธรรมของคนรวยกับคนจนในความหมายเนี่ยของประชาชนเนี่ยมันมีภาพจำภาพคิดที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีนักการเมืองที่ฉลาดสามารถที่จะควบรวมเอาไอ้ภาพของการเป็นการเมืองศีลธรรมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองได้นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มเยาวชนด้วยในช่วงเริ่มต้นนะครับก็คือดูเตอร์เต้นั่นเองนะครับก็ที่ผ่านไปก็เป็นประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็อย่างน้อยผมคิดว่าเราในฐานะคนไทยได้มองเห็นความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างแล้วก็อาจจะเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในประเทศเราได้นะครับถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องประเทศเราตกครับก็ประเทศต่อไปนะครับก็จะเป็นประเทศพม่านะครับวันนี้เราก็มีสปีกเกอร์นะครับมิสเตอร์เต็ดสวยวินนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งนะครับองค์กรนะครับทางสังคมอันหนึ่งนะครับเป็นองค์กรที่ชื่อว่า Synergy Social Harmony Organization นะครับก็เดี๋ยวคุณเต็ดสวยวินเนี่ยก็จะมาเล่าให้เราฟังนะครับกรณีศึกษาของประเทศพม่านะครับว่าแน่นอนว่าเราทุกคนที่ติดตามการเมืองในประเทศพม่าก็จะพบว่าศาสนานะครับมีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์มาเลยนะครับตั้งแต่การต่อสู้เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็เยาวชนนะครับก็เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญนะครับในการที่จะเรียกร้องนะครับตั้งแต่สมัยโคโลเนียลนะครับมาจนถึงสมัยที่ได้รับอิสรภาพจากอังกฤษแล้วนะครับรวมไปจนถึงกระทั่งการต่อสู้กับเผด็จการนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ so let me introduce our next speaker Mr. Tet Soy Win. He is a founder of Synergy Social Harmony Organization, so he will share us the
his experience and also his view on how the fundamentalism in Burma was involved with the youth and student movement. Thank you. And good evening, everyone. My pleasure to be invited here to share my work over there, my point of view on my country. As you can see in this photo, like the jacket inside, the brown color, and also the jacket outside is the green color. So this is really representing the situation of Burma. So this photo is actually taken at one protest for the right to information. This is actually at the performance. So this guy is a poet, a well-known poet, and he is doing a performance at the protest. So the jacket inside, the brown jacket, is representing the NLD government, which is the current ruling government by Aung San Suu Kyi. Then the jacket, the green one, is representing the army. So this is really happening in this country. So we actually are ruled by these two government, which is the elected government and the military government, which is still the same as before. So I'm going to talk about a few situation of Burma. The one is about the Burmese Buddhist chauvinism, another one is about the press freedom, another one is about the Rohingya issue and also the state-backed atrocities, and also the shrinking space of the activism as well. So I will only talk a little bit about those issues. So maybe we can have more, discussion and chit-chat after the presentation. The Burmese Buddhist chauvinism. This is actually led by the well-known the Buddhist organization called Mahabharata, which is mostly with the Burmese Buddhist monk. And I will talk about Mahabharata later. And also, in this session, I will talk about these three things. One is about the Mahabharata movement. Another one is about the law that are restricting to acts, the protection of race and religion law, which is very oppressive towards those other religions, and the social and cultural violences as well. So for the Mahabharata, this is actually founded in 2013 after the notorious crisis in Rakhine State. So they call themselves that they are there to protect our Buddhist religion and our Burmese race, from this Islamization of those Muslims. Not only the Rohingya, but also the other Muslims inside the country as well. But Mahabharata, they are very clearly from throughout the times, the Mahabharata, they are clearly showing that they are the proxy organization of the military regime. So they are really affiliated with the military and also the cronies, and also they affiliate with the people who are opposed to those democratic forces, and also opposed to the government as well. So, but they have many wings. Mahabharata, they have millions of supporters, and they are the biggest Buddhist religious-based organization in the country. So they do a lot of activities, many different activities. But two obvious activities that they are doing is the religious education and the microfinancing. By this way that they bring members in. So they have more than 20,000 monastic schools across the whole country. They call it the Sunday schools. So they are they copy the Christian Sunday schools. So they also do something, not only Christian, but also they copy the one organization in Sri Lanka. So they are doing the same like this. And they have 3 high schools, and then they are producing more and more radical young students every year by this way. So what the other do is that they are doing against the UN, NGOs, INGO, and media, whatever provoke to the army
and whatever provoked to the the power of the military regime, so they always go against to them. And also they do a lot of propaganda, and then not only online but also on Facebook, because the social media is really booming up in this country. We got about 35 million on social media within 2-3 years time, and many of the majority people, we have very limited knowledge on the internet, and also like we have no social media literacy sort of. So they use it as an opportunity to divide the society. So they spread a lot of fake informations and instigating on the social media. So by this way, like they distort the stability of the country, and they always instigate to fight towards Muslims. So this is like their main target. But not only to the Muslim, but also to the other minority religions like Christianity as well. So they have many wings to to tackle it. And then we have this law, that protection of race and religion law. It was like adapted in 2015 by the previous government, because the previous government was from the military. So they make some negotiation, and so they adapted it just before the election. So these are the four daddy laws. That the monogamy law, that if you want to get two wives, you cannot do that. So I mean because most of the Muslim people, but not in the cities, but people like who live in the Rakhine state, like Rohingya or whatever Muslims, so they are allowed to, religiously they're allowed to get 5 wives, right? So the Mabada monks accused that the Muslims are trying to like reproduce, trying to get married our Burmese women to reproduce their religion. So this is like how they accuse, and so they make this law, the monogamy law. So if they found out that you are having an extramarital affair with other women, then you can be arrested and you can be jailed. And then the religious conversion law, that if you want to convert, I don't know how they do it, like the religious belief is only inside our mind, right? So I can be Christian today, I can be Buddhist tomorrow, so like it can be changed. But in this country, that if you want to change your religion, you have to wait for like at least 30 to 45 days. You have to meet with a committee in the township level. There is a committee that you have to go talk to them that you really want to convert your religion. Then you have to wait for like some certain time, then only you can change it. Then that interfaith marriage law also, of course, that this is really protecting the Buddhist girls to get married with the other men from the other religion. And also the population control law. This is very I would say this is a genocidal law, because according to that law, they said if government think if it is needed that they could use this law in some certain area to control the population rate. It means like they do all the necessary things to control the population rate. So maybe like contraception or whatever, I don't know. So but according to that law, that the government can do that as well. So many of the people accuse that. So this is only especially for the Rohingya people and the people in the Rakhine state, because many people accuse that Rohingya are getting a lot bigger, because like they are only concentrated in one location, so they cannot go out of the Rakhine state. So only in the northern Rakhine state that Rohingya people can only live there. Then they were confined by the many guard, so they cannot go out, and so the one people only see that area. So this is only a Muslim populated area. So it could be used for this Rohingya people. And this is about the state mechanism. So like the Mabada people, so they are not only doing this kind of thing, so they also have some like gangs member, like they try to go and make problem to the Muslim
area as well. So this is the photo of a madrasa in Takita Township in Rangoon. So it was this is a Muslim school, but also the community also use it as a mosque in the Friday, because they have no mosque in that area. They use it for the prayer in Friday. So, but the Mabada people, they say that they are trying to make some problem in that area. So this is not allowed. They should not be allowed to use, as a prayer place, because this is just a madrasa. Then they said that they forced the government, and then they also they even raided that area, and then they tried to shut it down. So two madrasa in Takita Township was shut down in last year, and also they raided some of the Muslim houses. So they force the government, and they also force the police. So what they normally do is they force the police to go along with them, to raid the house. That they give some misinformation, like there are some illegal Rohingya people staying there or whatever. So they make them to follow them. Then they raided the house, and they make problems to that area. So this is also Mabada is doing. But now only one case was has been taken action last year. But many cases happen, and then government keep quiet, and then they just let it happen. And this is the Muslim-free zones. So these are also very much getting popular in the country. So almost about 30 townships and villages were declared by themselves as a Muslim-free zone. So this is the translation of that signage. They said, no Muslims are allowed to live, stay overnight, and they are not allowed to pay or buy the houses, and they are not allowed to marry. So these kind of things are really happening. So this is these places are mostly in ethnic area. So this is in Shan State, in Yasao, in Shan State, and also some places in Karen State, which is border with the Thailand. And these are the Mabada's movement. They did a lot of rallies, to against Rohingya, and then also to against the Muslims. But they have many strategies. At first, their strategy was only to anti-Muslim, not to the anti-Rohingya yet. It was in 2013, around 2013 or 14. They were only targeting to the Muslims as a general. But after that, later on, they changed their strategy, only targeting to the Rohingya, and they said, no Rohingya, and many propaganda and many movements that they did. And one strange thing is that, all those Mabada men and Mabada supporters, they are also the supporter of the army supporting Martians. Because, in last year, when we after the Rohingya crisis happened, then the army, they organized a lot of army supporting activities. So at that time, those Mabada people were also involved in it. Wait, I have a few here. And this is the one from the 45, right? The report. This is how the and this is how the government, the state, support the atrocities. So it was in last year August, but it was recently translated into English, and the 45 rights, they just released it a few days ago.
freedom, you should all have loneliness and freedom. It only comes from that, yeah. Okay. Yeah. So I mean that one is supposed to show in the later. Yeah. And yeah, because of that, so you have to go to the age. Yeah. It's okay. Okay. I'll go first. And also about the press freedom. So this is the two writer journalists. So they are, very, headline news of it. Like, so these two guys were sentenced, like last week, these two guys were sentenced 7 years imprisonment, only for revealing the army's killing to those Rohingya people, if you might heard about it. So this, all those people over there, so they were killed by the army. So these two journalists called Walon and Josu, these two guys, so they wrote about it, about the killing, and so they investigated and wrote about it. But like, they were arrested by the, they were framed and arrested by the police, and last week they were sentenced for like 7 years imprisonment, only because of revealing the truth and telling the truth to the people. And here is about the situation of the press freedom. The 38 journalists were being sued with 24 different cases, by the government and army and individuals within 2 years, within 2.5 years, after the new government of the NLD. And then 150 lawsuits have been filed under the telecommunication law, which is a notorious one that it means like whatever you post on Facebook, that if they don't like it, they can just sue you. So like, but it was before, like, so you cannot get bail. You can just go straight to the. You have to just go straight to the jail. But now they just change it. Under the so-called democratic government, they change it. They changed the law, but we the civil society requested them to abolish it, but they did not do that. But they changed it so you can get bail, under this. So you don't have to get arrested. But the cases are like increasing day by day. So 48 cases happened in last year, by this, for the people who just posting something on Facebook. So if you write something on Facebook, if they don't like you, then they can just sue you. And the self-censorship, of course, that the term Rohingya are not allowed to use, for the media, so they cannot use Rohingya in this, in the media, because one Muslim media they try to use, Rohingya, in their own newspaper, but then the government want them not to use it as well. And not only this, many other things as well, so they know what are their sensitive cases. Then because the arresting of these two journalists was a symbol for them. But this is not only two cases, not only the case, there are also many other cases as well. So they are aware of it, and that they make sense and self-censorship, not to really provoking to our democratic government. And also about the conflict in Rakhine State into the Rohingya situation, so they were not allowed, not only the Burmese media but also the international media, they were not allowed to go to the conflict area. So they only get information from the information that provided by the government.
So which we always, like, not really trustworthy, by the in terms of the value of the news. So so they cannot really go and critique, the situations because of the censorship of the government, many barriers of the government, and also the fake news factory. So there are, like people that are not really, believing the social media and also the information in the social media because there are many fake news by those, by those media agencies. For example, like, we have fake BBC, Burmese or whatever. We have many fake news. But those lay people, they have very limited knowledge on the internet, so they don't know or they don't know how to filter them. And wait, I will go faster. And here is the it's about these two writer journalists. So yeah, do you see the saturation? Okay, I know that I'm running out of my time, so I will try to make quick. And about the Rohingya situation, so maybe I'll try to finish in five minutes. About the Rohingya situation, that we can talk about it more later. So I only talk a little bit here. The government, they still keep talking, saying that no to in terms of Rohingya, and then they refuse the word genocide. And then many of the Burmese people, they don't want Rohingya people to accept as the ethnic of the Burma. And then UN and some international organizations are trying to send the Burmese, whoever the perpetrators to, in the International Criminal Court. And then last week they had some, resolution with the Human Rights Council. Then they are not trying to send it to the UNGA. And the repatriation, because the Bangladesh government and also the international community is, talking to the Burmese government to accept those, repatriation of those Rohingya people, but there is no political will, and then they are not really well prepared for those, people who have to come back, because about 700,000 of people are coming back. But the preparation here is only, available for a few thousand of people. That, according to the photos that, they are showing. So they are not really doing, so there is no will of the government to accept those, people to be back to Burma. And then the worst thing is that the majority of the Burmese people, they don't sympathize with the situation of those people, and then they don't want them to be back, or they don't want to accept the term Rohingya. So this is a huge gap in between the international and the local Burmese people, because
the permits, we don't know the situation of it because we don't get the right information, of the people, and then we don't understand, or we don't have the knowledge of the history of those people as well. So that is it should be a long debate of over the Rohingya situation, but this is not the thing that it should be solved overnight. So it's gonna be the long term, but the government and also the all the stakeholders, they have to have a strong political will to solve it. Denial doesn't help. And the last one is about the shrinking space of the activism. So it happened last May. This is the it was like we were actually holding an anti-war movement in Yangon, and as you can see that the guy with a hat, a black hat, he is not a police, but like many of the Mabada, so they are also Mabada affiliated people. So like Mabada has many wings, so they are also Mabada affiliated people. Like they always there whenever the activity to against the army, they are always there. So when we are about to arrange it, then they also said that we will come and crack you guys down. Then at that time, Mabada, as you can see that they even order those people without the uniform. They even order the police to go arrest which guys. So they are not a government official. They are not a police, but they have authority to do this kind of thing. So actually I was there and I was also one of the organizers, and now I'm also facing a trial for this for this crackdown that for this to organizing the protest. And this is the number. Almost 60 activists were being sued only in May, only in 1 month, to organizing this anti-war protest. And we got a lot of online attacks and threats by these Mabada groups. And also the shrinking space of the activism is also another bad that we also have divides in between the civil society and also the activist group, because some of the people think that this is a time of our democratic government led by Aung San Suu Kyi. So we have to wait, we have to be patient and wait and support the government. So this is one group, and another group is like, we have to, why should we wait? This is a time that we have to, go fight for it. Also, many, divides in between. And also some of the activists, they became like anti-Muslim and anti-Rohingya as well. And also some of the people are only, stick on the human rights and defending for it. So there are many divides in the civil society. It makes us weaker. And also the ideology and the value crisis as well. So it happened a lot. And so this is my last message about Burma. So we are heading to this. We are now heading to this. The society itself, the whole, and also the government. So it is really heading to this. And I will close my talk with the 2 minutes long video. Sorry. And just for 2 minutes, okay. This is a video of like 2-3 days ago. This guy, so they actually were calling the ICC and the international community to take action to come and arrest the Burmese military leaders. Then this is the action of him. You can see that the people with the casual suit, so they are arresting him.
Yeah. So this is the situation of my country nowadays. So people are thinking that country is changing and we are getting democracy. In reality, as my representation shows here at the first slide, that the situation is like that. So the military stay in the power position and they are trying to manipulate. They can manipulate everything. And then the worst thing is that they can divide the civil society and also they can divide the people already. So nowadays people we don't know who to support and we don't know what to believe and we lost our moral compass. And our leader who's supposed to lead morally, she doesn't really take position. So it was a tragedy of the country. So for me and for an activist, we really are expecting sort of moral leadership, but there is no sadly there is no moral leadership can be found in this country yet. Thank you. Thank you very much, Dr. Win, for a very insightful information. ขออนุญาตสรุปเป็นภาษาไทยนิดหนึ่งนะครับ ก็เวลาที่พูดถึง Fundamentalism ในพม่าเนี่ยชัดเจนที่สุดก็เป็นเรื่องของกลุ่มนะครับที่เรียกตัวเองว่ามะปะทานะครับซึ่งคุณเต๊ะสวยวินเนี่ยก็ความคิดเห็นของเขาก็คือคิดว่าไอ้องค์กรมะปะทาเนี่ยเป็นองค์กรที่เป็นพ็อกซี่ของกองทัพนะครับก็คือเป็นเหมือนองค์กรที่มีกองทัพเนี่ยนะครับอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็องค์กรมะปะทาเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับพวกโครนี่นะครับก็คือพวกผู้ที่ให้การสนับสนุนผู้ที่ได้ประโยชน์จากธุรกิจที่ได้รับสัมปทานจากกองทัพพวกในทุนที่เชื่อมโยงตัวเองกับกองทัพอะไรพวกนี้นะครับก็มะปะทาเนี่ยเชื่อมโยงกับกลุ่มพวกนั้นแล้วก็วิธีการของมะปะทาเนี่ยก็คือจะใช้ศาสนาพุทธในการที่จะเข้าไป mobilize คนนะครับเชิญคนเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนของตัวเองเนี่ยนะครับผ่านยุทธวิธีบางอย่างที่ค่อนข้างน่าสนใจมีลักษณะคล้ายๆกับโรงเรียนสอนศาสนาวันอาทิตย์ของบ้านเราอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นไมโครไฟแนนซ์ก็คือให้กู้เงินเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยใช้กลยุทธ์เหล่านี้ในการที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยสนใจแล้วก็เข้าร่วมเป็นผู้สนับสนุนขององค์กรมะปะทานะครับบทบาทของมะปะทาที่น่าสนใจก็คือว่าการพยายามที่จะออกกฎหมายนะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างประหลาดเล็กน้อยนะครับเป็นกฎหมายที่เรียกว่า protection of race and religion law นะครับก็คือกฎหมายที่จะทำการปกป้องชาติพันธุ์แล้วก็ศาสนาของตัวเองนะครับใจความสำคัญของกฎหมายก็ประเภทว่าห้ามคนแต่งงานข้ามศาสนานะครับหรือว่าห้ามเปลี่ยนศาสนานะครับซึ่งเขามองว่าอันเนี้ยมันเป็นความพยายามนะครับที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการริดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนะครับแล้วก็หลายคนก็สงสัยว่ากฎหมายเนี่ยมันถูกผลักดันออกมาเพราะว่ามีความพยายามต้องการที่จะควบคุมนะครับกลุ่มคนโรฮิงญานะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับพวกมะปะทานะครับก็ยังมีกิจกรรมที่คอยกดดันนะครับคนที่เป็นคนต่างศาสนานะครับรวมทั้งกดดันตำรวจกดดันรัฐบาลด้วยนะครับมียกพวกไปปิดโรงเรียนสอนศาสนานะครับแล้วก็ไปแจ้งความนะครับตำรวจเพื่อที่จะให้เข้าไปตรวจสอบนะครับก็โดยมากก็จะเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งนะครับแล้วก็กระแสอิสลามโมโฟเบียในพม่านี่มันไปไกลจนถึงรัฐอื่นๆด้วยนะครับซึ่งเป็นรัฐที่มีชาติพันธุ์ต่างๆอาศัยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐกะเหรี่ยงหรือว่ารัฐฉานเมื่อสักครู่ที่โชว์ภาพให้เห็นเนี่ยเป็นมุสลิมฟรีโซนคือเขตห้ามมุสลิมเข้าเนี่ยนะครับอยู่ที่รัฐฉานนะครับก็อยู่ไกลจากศูนย์กลางแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ชาติพันธุ์ไม่ใช่คนพม่าอยู่ด้วยนะครับกระแสความหวาดกลัวอิสลามก็ไปไกลถึงขนาดนั้นแล้วนะครับแล้วก็มีการจัดนะครับตั้งนะครับมีการเดินขบวนสนับสนุนกองทัพด้วยนะครับแสดงให้เห็นว่าการเมืองกับศาสนานี่มันเหมือนกับจะถูกทำให้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับคือพวกมะปะทานี่ใช้ideology ทางศาสนามา mobilize คนนะครับเพื่อผลประโยชน์ในการซัพพอร์ตทางการเมืองนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงก็คือเรื่องของ press freedom นะครับอิสรภาพของสื่อนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็ยกกรณีตัวอย่างซึ่งเป็นเรื่องที่คนทั่วโลกให้ความสนใจนะครับก็มีนักข่าวพม่า2 คนนะครับวาโลนกับเจาโซอูที่ทำงานให้กับรอยเตอร์นะครับคือปกติในกรณีฆ่าชาวโรฮิงญามันจะไม่มีภาพแล้วก็ไม่มีเรื่องราวที่จับต้องได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขา strict
strict มากห้ามคนเข้าไปนะครับแต่ว่า2คนนี้สามารถที่จะเก็บภาพจากฟุตเทจนะครับของการฆ่านะครับชาวโรฮิงญา10 คนที่เห็นในภาพนะครับก็คือเห็นก่อนฆ่าแล้วก็ขณะฆ่าแล้วก็ผลักลงไปในหลุมนะครับแล้วก็รัฐบาลก็จับนักข่าว2 คนนี้นะครับในข้อหาว่าเป็นการกระทำที่เป็นอันตรายต่อรัฐนะครับการเสนอข่าวจำพวกนี้นะครับก็เลยถูกตัดสินจำคุก7 ปีนะครับนอกจากนี้ก็มีนักข่าวจำนวนมากเลยนะครับที่ถูกฟ้องนะครับรวมทั้งมีกฎหมายที่เรียกว่า telecommunication law นะครับก็คล้ายๆกับพรบคอมบ้านเรานะครับก็เกิดว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอะไรแล้วก็รัฐบาลไม่พอใจก็จะถูกดำเนินคดีด้วยกฎหมายนี้นะครับมันก็นำไปสู่การself censorship นะครับของพวกสื่อนะครับหลายคนก็ไม่กล้าที่จะรายงานนะครับไซต์ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับก็มีความกังวลเนื่องจากจะต้องถูกดำเนินคดีอาจจะถูกดำเนินคดีด้วยกฎหมายเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้นะครับสรุปว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามควบคุมข่าวสารทั้งหมดนะครับแล้วก็มีเรื่องของ fake news นะครับเยอะมากนะครับซึ่งเป็นเรื่องของความรู้เท่าทันสื่อของคนพม่านี่ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องพยายามที่จะผลักดันนะครับเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือล่าสุดในกรณีโรฮิงญามันไปไกลถึงขนาดที่ศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศนะครับ ICC ก็ออกมานะครับให้ความเห็นว่ากรณีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าพม่าจะไม่ได้เซ็นลงนามในภาคีสมาชิกแต่ว่าพื้นที่ที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นภายในประเทศพม่าอย่างเดียวที่ได้รับผลกระทบนะครับมันมีประเทศอื่นที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับอย่างเช่นประเทศบังกลาเทศนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีความพยายามในการที่จะดำเนินคดีนะครับเรื่องมันก็ไปโกโซบิกมากนะครับก็คร่าวๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของโรฮิงญานะครับแล้วก็Fundamentalism in ในพม่านะครับแต่ว่าคุณวิทยากรอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของกระบวนการเยาวชนสักเท่าไหร่เดี๋ยวก็อาจจะหลังจากนี้เราอาจจะตั้งคำถามได้นะครับทีนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นอาจารย์อรนงค์ทิพย์พิมลนะครับจากภาควิชาประวัติศาสตร์นะครับคณะชื่อยาวมากนะครับก็ภาควิชาชื่อยาวนะครับคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับอาจารย์ก็เอาศิลปศาสตร์ก็จะมาพูดถึงกรณีของประเทศอินโดนีเซียนะครับเชิญครับอาจารย์ขอบคุณคุณอรรคณะนะคะแล้วก็วันนี้นะคะ today I will talk in Thai so I apologize for audience who cannot understand it Thai คุณอรรคณะ will summarize it later ค่ะก็วันนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องกระบวนการนักศึกษาอินโดนีเซียนะคะจากการเป็นนักปฏิวัตินะคะสู่การเป็นradical นี่ไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะคะกระบวนการที่ชอบความรุนแรงหรือว่าเน้นความรุนแรงนะคะดิฉันจะพยายามให้จบภายใน20 นาทีนะคะก็คือขอบคุณนะคะคุณเกียวที่ชวนมาพูดในงานวันนี้คือตอนแรกเนี่ยเนื่องจากว่าดิฉันเนี่ยทำทีสิทธ์ตอนป.โทเรื่องขบวนการนักศึกษาอินโดนีเซียกับการโค่นล้มอำนาจของซูฮาโตนะคะซึ่งในทีสิทธ์เนี่ยแทบไม่ได้พูดถึงขบวนการอิสลามหรือว่า Fundamentalism เลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่เกิดนะคะสิ่งที่ดิฉันต้องการจะนำเสนอในวันนี้ก็คือขบวนการนักศึกษาอินโดนีเซียเนี่ยมันเปลี่ยนจากการที่เคยเป็นนักปฏิวัตินะคะนักต่อสู้เพื่อสร้างชาติเพื่อกู้ชาติแล้วมาสู่กระบวนการที่มันเน้นความรุนแรงหรือว่าหันกลับไปสู่ศาสนาได้ยังไงนะคะอันนี้เป็นโปสเตอร์ช่วงที่หลังจากซูฮาโตลงจากอำนาจไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำโดยกระบวนการที่เป็นอิสลามจ๋าด้วยทำโดยกลุ่มธรรมดาคำที่ดิฉันอยากจะให้ดูก็คือคำว่า militancy อะค่ะก็คือ militant นะคะก็คือจะบอกว่าองค์กรนักศึกษาในอินโดนีเซียเนี่ยการที่นักศึกษาจะลุกขึ้นมาใช้ด้านที่มีกำลังหรืออะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะไม่ใช่เป็นสิ่งใหม่คือก่อนหน้านี้เนี่ยการใช้กำลังในกระบวนการนักศึกษามันมีมาตั้งนานแล้วอะค่ะอันนี้ต้องการจะให้เห็นภาพนะคะว่าขบวนการนักศึกษาอินโดนีเซียเนี่ยเขามีบทบาทมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียมาตั้งนานแล้วนะคะอย่างที่ดิฉันบอกว่าทำไมถึงเรียกว่าเขาเป็นนักปฏิวัติก็เพราะว่าตั้งแต่ให้กำเนิดประเทศอินโดนีเซียนะคะในปี 1945 พวกเยาวชนนักศึกษาเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญมากในการเป็นคนที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องเอกราชนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะนักศึกษาก็มีบทบาทในการให้กำเนิดยุคระเบียบใหม่ของซูฮาโตนะคะในปี 1966
ทีนี้พอหลังจากที่ซูฮาโตอยู่ในอำนาจแล้วเริ่มเห็นว่าซูฮาโตมีความไม่ชอบมาพากลเริ่มมีการคอร์รัปชันสูงมากนักศึกษาก็เป็นกลุ่มที่ลุกขึ้นมาแบบเดินขบวนประท้วงนะคะต่อต้านซูฮาโตที่ออกมาเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆได้มี2ครั้งนะคะ2ปีในปี1974แล้วก็ปี1978แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคะที่สามารถรวมกันได้หรือว่าทำอะไรที่มันมีพลังเป็นขบวนการที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นพลังนักศึกษาเนี่ยก็น่าจะเป็นในปี1998นะคะหลังจากนั้นก็ให้กำเนิดยุคที่เรียกว่าเป็นยุคปฏิรูปซึ่งอยากจะพูดถึงคำว่านักศึกษาก่อนนะคะทุกวันนี้สถานะหรือตำแหน่งแห่งที่ของความเป็นนักศึกษาอินโดนีเซียเนี่ยก็ยังค่อนข้างมีอภิสิทธิ์อยู่อะค่ะคือเวลาเราพูดถึงคำว่านักศึกษาปุ๊บเนี่ยในสังคมของอินโดนีเซียเนี่ยจะค่อนข้างมองนักศึกษาในด้านที่เป็นบวกมากๆนะคะจะมีอภิสิทธิ์บางอย่างเช่นถ้าเกิดคุณทำความผิดเล็กๆน้อยๆคนจะไม่ค่อยอยากจะเอาผิดคุณเพราะเห็นว่าคุณเป็นนักศึกษาเนื่องจากว่าประชากรของอินโดนีเซียเนี่ยเขาเยอะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเป็นนักศึกษาได้ก็คือเป็นคนกลุ่มที่จำนวนน้อยมากนะคะแล้วก็คือเป็นคนที่อันนี้เป็นนิยามแบบเก่านะคะก็คือเป็นคนที่ยังเป็นพวกวัยเยาว์อายุน้อยอยู่ในช่วงที่มีพลังแล้วถ้าเกิดเราไปอ่านงานที่ทำเกี่ยวกับนักศึกษาอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องนี้เยอะค่ะว่านักศึกษาคือพลังอะไรบางอย่างที่เป็นพลังบริสุทธิ์ซึ่งทุกวันนี้อันนิยามแบบมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะคะแต่ในแง่ที่ว่าบริสุทธิ์ในแง่ที่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเขาทำเพื่อที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมให้มันดีขึ้นนะคะเช่นเขายกตัวอย่างว่าเวลานักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวหรือออกมาทำอะไรบางอย่างแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสิ่งที่นักศึกษาคาดหวังเนี่ยไม่ได้คาดหวังเพื่อตัวเองพอสมมติว่าเดินขบวนเสร็จแล้วเรียกร้องได้สำเร็จแล้วมีการเปลี่ยนแปลงในทางผู้นำทางการเมืองสิ่งที่นักศึกษาทำก็คือกลับไปสู่การเรียนของตัวเองนะคะในรั้วมหาลัยแต่ว่าที่มันปรากฏจริงๆในประวัติศาสตร์เนี่ยมันบางทีก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะในยุคที่ซูฮาโตขึ้นมามีอำนาจเนี่ยกลุ่มนักศึกษาที่มีการเคลื่อนไหวล้มล้างซูการโนก็ได้ตำแหน่งแห่งที่ในสภาไม่น้อยนะคะหรืออย่างปี1998ที่มีกระบวนการนักศึกษาออกมาทั้งโน้นทั้งนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้นำกระบวนการนักศึกษาก็ใช้ชื่อเสียงที่ตัวเองเคยได้รับในช่วงนั้นเนี่ยเป็นบันไดไต่เต้าให้มีอาชีพในที่อื่นๆต่อค่ะขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะว่าความเป็นนักศึกษาเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงนะคะนักศึกษาเนี่ยมันเกิดจากนโยบายของดัชนะคะที่มันเริ่มเปลี่ยนใช้นโยบายที่เรียกว่านโยบายจริยธรรมในปี1901แล้วหลังจากนั้นก็มีการเผยแพร่การศึกษาแบบตะวันตกแบบสมัยใหม่แบบนี้ละกันก็เลยก่อให้เกิดการศึกษาแบบใหม่แล้วก็ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกเป็นนักศึกษาขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่เฉพาะการศึกษาแบบตะวันตกนะคะมันยังมีการบูมขึ้นของการศึกษาของคนท้องถิ่นโดยเฉพาะการศึกษาในเปอร์ซันเตรนหรือว่าโรงเรียนปอเนาะนะคะอันนี้ที่ฉันต้องการจะบอกว่าขบวนการนักศึกษาในอินโดนีเซียเนี่ยมันมีความแตกต่างหลากหลายมีทั้งขบวนการที่สมาทานแนวคิดชาตินิยมมีทั้งขบวนการที่สมาทานแนวคิดศาสนาซึ่งมันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ในยุคนี้แล้วนะคะหรือแม้กระทั่งมีการสร้างโรงเรียนใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่าอย่างตามังชิสวาซึ่งดิฉันอาจจะไม่มีเวลาลงไปในรายละเอียดนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคำว่าเปอร์มูดานี่แปลว่าผู้เยาว์นะคะเยาวชนผู้เยาว์มูดาแปลว่าผู้เยาว์นักศึกษาเนี่ยก็มีบทบาทนะคะในองค์กรชาตินิยมต่างๆที่ถูกก่อขึ้นมาในตอนนั้นอย่างองค์กรที่ชื่อบูดีโอโตโมหรือว่าซาลิกัตอิสลามหรือว่ามูฮัมหมัดยาเราจะเห็นจากชื่อเนี่ยก็คงจะเดาได้ใช่ไหมคะว่ามันเป็นองค์กรที่เบสออนศาสนาเป็นหลักนอกจากบูดีโอโตโมแล้วเนี่ยซาลิกัตอิสลามกับมูฮัมหมัดยาเนี่ยเป็นองค์กรมุสลิมนะคะเป็นองค์กรศาสนาซึ่งมูฮัมหมัดยาเนี่ยยังดำเนินการจนถึงทุกวันนี้ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็นักศึกษาที่เริ่มก่อตัวมีกลุ่มมีองค์กรเนี่ยเขาได้ก่อตัวแล้วก็เรียกเป็น study group สกัดก็คือมีการรวมตัวกันมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาบ้านเมืองปัญหาที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นภาวะภายใต้การปกครองของฮอลันดานะคะแล้วสิ่งที่มันสำคัญมากๆก็คือนักศึกษาเนี่ยได้รวมตัวกันนะคะเป็นสมาคมนักศึกษาอินโดนีเซียในปี1926นะคะแต่สิ่งที่พวกเขาทำแล้วมันมีพลังแล้วก็ส่งผลจนถึงทุกวันนี้ก็คือในวันที่28ตุลาคม1928เขาได้มาประชุมกันนะคะครั้งที่2แล้วก็เสนอสิ่งที่แปลเป็นไทยก็คือการสาบานของเยาวชนนะคะเขาสาบานกันว่าอะไรเขาสาบานกันว่าพวกเรานะคะดินแดนที่ตกเป็นอาณานิคมของอินโดนีเซียของฮอลันดาเหมือนกันเนี่ยเราจะรวมกันเป็นชาติเดียวดินแดนเดียวและใช้ภาษาเดียวก็คือภาษาอินโดนีเซียอันนี้ก่อนหน้าที่อินโดนีเซียจะประกาศเอกราชด้วยซ้ำนะคะ1928อันนี้คือกลุ่มที่ลุกขึ้นมาซึ่งพวกนี้ก็เป็นนักศึกษานะคะเป็นเปอร์มูดาที่มีการศึกษาในยุคนั้น
แล้วช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ามายึดครองอินโดนีเซียนะคะพวกกลุ่มนักศึกษาก็ยังเป็นกลุ่มหัวหอกที่สำคัญมากๆเช่นเข้าไปเป็นแรงหลักนะคะในกลุ่มเปต้านี่คือองค์กรที่จะพัฒนามาเป็นกองทัพอินโดนีเซียในที่สุดนะคะรวมถึงมีขบวนการใต้ดินนักศึกษาก็เข้าไปเคลื่อนไหวด้วยคือในช่วงที่ญี่ปุ่นเข้าไปที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยผู้นำอินโดนีเซียในขณะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มั่นใจหรือเชื่อใจญี่ปุ่น100%ว่าญี่ปุ่นจะเข้ามาแล้วบอกจะช่วยให้อินโดเป็นอิสระเอกราชไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยดำเนินการ2แบบนะคะคือแบบหนึ่งก็คือให้ความร่วมมือกับญี่ปุ่นแบบฉากหน้าเต็มที่เลยในขณะเดียวกันก็มีเสรีอินโดถ้าเกิดจะพูดนะคะก็ประมาณนั้นและในที่สุดมันก็นำไปสู่การประกาศเอกราชของชาติอินโดนีเซียในที่สุดนะคะ17 สิงหาคม 1945ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยขบวนการนักศึกษาหรือว่าพลังนักศึกษาเนี่ยเป็นพลังที่สำคัญมากๆในจารีตของการเรียกขบวนการนักศึกษาอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะเรียกเป็นรุ่นนะคะอังคตันแปลว่ารุ่นมันคือถือกำเนิดรุ่นปี1945ขึ้นแล้วก็ถูกยกอย่างมากเลยค่ะว่าเป็นสปิริตของนักปฏิวัติเพราะว่าหลังจากปี1945เนี่ยฮอลันดาพยายามกลับเข้ามายึดอินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มีการทำสงครามต่อสู้กันจนถึง4 ปีซึ่งในช่วง4 ปีนี้กลุ่มนักศึกษาก็เป็นอีกหนึ่งพลังที่สำคัญมากๆพอเข้าสู่หลังจากเป็นเอกราชแล้วนะคะยุคของสุการโนอันนี้ที่คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะเด่นนะคะของขบวนการนักศึกษาที่อินโดนีเซียก็คือเขาจะมีการแบ่งเป็น2 กลุ่มอย่างชัดเจนนะคะระหว่างกลุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่ในมหาลัยก็จะคือกลุ่มที่คล้ายๆกับองค์กรนักศึกษาในมหาลัยต่างๆนะคะกับอีกอันนึงก็คือกลุ่มภายนอกมหาลัยก็คือกลุ่มที่ไปตั้งไม่เชิงเป็นองค์กรอิสระนะคะแต่เขาจะไม่ได้ดำเนินการในมหาลัยถามว่ากลุ่มที่นอกมหาลัยเนี่ยเป็นใครเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับพรรคการเมืองแล้วก็กลุ่มอุดมการณ์ทางการเมืองต่างๆดิฉันกำลังพยายามบอกว่าขบวนการนักศึกษาอินโดนีเซียหรือว่ากลุ่มนักศึกษาอินโดนีเซียเนี่ยเขามีการเมืองตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะเช่นถ้าคุณเป็นพรรคคอมมิวนิสต์อินโดนีเซียคุณก็สามารถมีขบวนการนักศึกษาเป็นของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นในแต่ละกลุ่มเนี่ยทุกกลุ่มไปจัดตั้งนักศึกษาเป็นของตัวเองหมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไอ้กลุ่มการเมืองต่างๆเนี่ยมันมีความขัดแย้งกันกลุ่มขบวนการนักศึกษามันก็ขัดแย้งกันด้วยนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยพลังที่มีความสำคัญมากๆก็คือมีทางนักศึกษาฝ่ายซ้ายนะคะที่เป็นของพวกพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็มีนักศึกษาฝ่ายที่เป็นของพวกกลุ่มอิสลามก็คือมีทุกกลุ่มนะคะอยู่ในสังคมอินโดนีเซียในขณะนั้นแต่ช่วงที่มันมีปัญหาทางการเมืองเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วมันก็นำไปสู่การที่สุการโนเนี่ยถูกโค่นล้มอำนาจในที่สุดซึ่งวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญมากๆนะคะ30 กันยายนเมื่อปี1965เนี่ยมันมีการพยายามจะยึดอำนาจขึ้นนะคะโดยกลุ่มที่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ากลุ่มไหนนะครับยังเป็นประวัติศาสตร์ที่ยังไม่เคลียร์ของชาติอินโดนีเซียแต่ผลของเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะมันนำมาสู่การที่สุการโนเนี่ยถูกโค่นล้มอำนาจในที่สุดแต่ว่ามันไม่ได้หมดสิ้นอำนาจทันทีนะคะตอนนั้นเนี่ยนักศึกษาเขาก็มารวมกลุ่มกันนะคะเป็นกลุ่มที่ชื่อย่อๆว่ากลุ่มคามีค่ะ KAMI นะคะหรือเป็นคล้ายๆกับฟอรัมนักศึกษาออกมาแอคชั่นอะไรบางอย่างซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีการใช้ความรุนแรงนะคะหมายความว่าเป็นครั้งแรกเลยที่อาจจะบอกว่าเวลาเราพูดว่านักศึกษาหันหน้าไปสู่ความเป็น Fundamentalism เนี่ยเมื่อไหร่หลายคนอาจจะนึกว่าปี1990แต่ดิฉันคิดว่ามันมาตั้งแต่ประมาณช่วงทศวรรษ1960แล้วนะคะในช่วงปี1966เนี่ยนักศึกษาเริ่มใช้ความรุนแรงแล้วนะคะโดยการเดินขบวนการหรือว่าทำทุกอย่างเลยเพื่อที่จะโค่นล้มสุการโนไม่เอาสุการโนอีกแล้วกลุ่มคามีนะคะอันนี้ยกตัวอย่างมาให้เห็นนะคะจากชื่อจะเห็นว่าเป็นการรวมกลุ่มกันของกลุ่มนักศึกษาองค์กรอิสลามเยอะมากนะคะเช่นชื่อแรกก็คือสมาคมอิสลามขบวนการนักศึกษาอิสลามอินโดนีเซียนะคะแล้วก็อันที่3คือสมาคมนักศึกษาของมูฮัมหมัดียะซึ่งเป็นกลุ่มอิสลามที่ฉันพูดไปเมื่อกี้แล้วก็ยังมีอีกมากมายนะคะก็คือพูดง่ายๆว่ายุคนั้นกลุ่มที่ลุกขึ้นมาไม่เอาสุการโนก็คือกลุ่มนักศึกษาอิสลามแล้วถามว่าแล้วกลุ่มนักศึกษาฝ่ายซ้ายหายไปไหนกลุ่มนักศึกษาฝ่ายซ้ายก็ถูกกวาดล้างพร้อมๆกับพรรค PKI หรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์อินโดนีเซียที่ถูกแบนไปด้วยนะคะและในที่สุดนะคะสุการโนก็หมดอำนาจนะคะอย่างสิ้นเชิงแล้วก็ซูฮาโตเนี่ยขึ้นมามีอำนาจแทนนักศึกษาในตอนแรกนะคะถือได้ว่าเป็นผู้ที่ให้กำเนิดยุคระเบียบใหม่โดยแท้จริงเลยเพราะว่ากลุ่มคามีเนี่ยเป็นกลุ่มที่โดดเด่นที่สุดในการลุกขึ้นมาไม่เอาสุการโนแต่พอเริ่มเข้าสู่ยุคระเบียบใหม่ไม่นานนะคะ
นักศึกษาก็เป็นกลุ่มแรกๆค่ะที่เซนส์ไวเนาะรู้สึกว่าโซการโนเนี่ยชักจะยังไงอยู่พอมันมีการเลือกตั้งครั้งแรกนะคะของยุคระเบียบใหม่ในปี 1971 กลุ่มนักศึกษาเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องว่าเราไปทำการกอผุดอันนี้หมายถึงว่าไม่ไปลงคะแนนเลือกตั้งนะคะไม่ไปลงคะแนนเลือกตั้งเพราะมองว่าไอการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นเราไม่ไปลงคะแนนเลือกตั้งแต่สุดท้ายซูฮาโตก็ขอโทษค่ะซูฮาโตก็เลือกตั้งแล้วก็เป็นรัฐบาลนะคะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดการกระทบกระทั่งกันมาเรื่อยๆแล้วมันก็ไปปะทุเอาในปี 1974 นะคะก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ขบวนการนักศึกษาเนี่ยลุกขึ้นมาประท้วงสินค้าญี่ปุ่นนะคะในตอนนั้นซึ่งดิฉันเข้าใจว่าได้รับอิทธิพลไม่น้อยนะคะจากขบวนการนักศึกษาในประเทศไทยจากปี 1973 แล้วก็จารีตการใช้ความรุนแรงหรือการเผาทำลายอะไรของนักศึกษาเนี่ยก็ถูกดำเนินต่อนะคะตั้งแต่ปี 1966 เป็นต้นมาจริงๆ 1966 เนี่ยนักศึกษาก็ทำอะไรหลายอย่างที่ใช้ความรุนแรงเช่นเดินขบวนไปที่บ้านรัฐมนตรีซึ่งเขามองว่าเป็นพวกแบบเป็นพวกที่ยังมีความจงรักภักดีกับโซกาโนอะไรพวกนี้ค่ะก็มีการไปเผาหรืออะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 1994 รถของญี่ปุ่นจะเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตีเพราะตอนนั้นการต่อต้านสินค้าญี่ปุ่นมันพีคมากหลังจากนั้นนะคะก็ถูกควบคุมแล้วก็มีการประท้วงอีกครั้งหนึ่งนะคะในปี 1978 เพราะว่าในปี 1977 ได้มีการเลือกตั้งพอคราวนี้เนี่ยซูฮาโตนะคะออกกฎหมายควบคุมมหาลัยควบคุมขบวนการนักศึกษานะคะควบคุมองค์กรนักศึกษาเพราะฉะนั้นในตอนแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วขบวนการนักศึกษาเนี่ยมันจะมีฐานอยู่ที่มหาลัยอินโดนีเซียที่จาการ์ตาเป็นหลักแต่พอช่วงปี 1978 เนี่ยฐานมันถูกย้ายไปที่เมืองบันดุงแทนนะคะเนื่องจากว่าไอ้ที่จาการ์ตามันถูกควบคุมอย่างเข้มข้นนะคะที่บันดุงก็เลยมีอำนาจขึ้นมาแทนนะคะทีนี้ในยุคของซูฮาโตนะคะเป็นยุคที่เน้นเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะเน้นเรื่องการทำประเทศให้เป็นอุตสาหกรรมแล้วก็ไอภาวะหรืออยู่ภายใต้ระบอบที่เป็นอำนาจนิยมเนี่ยมันไม่มีพื้นที่ให้กับอิสลามในทางการเมืองทั้งที่ในตอนขึ้นมาสู่อำนาจเนี่ยกลุ่มอิสลามเป็นกลุ่มที่ช่วยซูฮาโตเข้าสู่อำนาจนะคะแต่พอเมื่อซูฮาโตมีสถาปนาอำนาจอย่างมั่นคงแล้วเนี่ยเขามีการกำจัดหรือควบคุมการเคลื่อนไหวของอิสลามนะคะในยุคของซูฮาโตเนี่ยเขาจะพูดอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าถ้าเป็นอิสลามเนี่ยโอเคแต่ถ้าพรรคการอิสลามเนี่ยไม่โอเคก็คือในยุคของซูฮาโตเขามีการใช้กฎหมายนะคะควบคุมพรรคการเมืองให้เหลือแค่2พรรคการเมืองก็อีก1กลุ่มการเมืองเท่านั้นเพราะฉะนั้นคือภายใต้ภาวะของยุคของซูฮาโตเนี่ยมันทำให้กลุ่มอิสลามหรือว่าองค์กรอิสลามต่างๆเนี่ยไม่มีพื้นที่ในการเคลื่อนไหวนะคะแต่ว่ามันค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะมันเกิดการฟื้นฟูอิสลามขึ้นมาในประเทศอินโดนีเซียโดยเฉพาะตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1990 ขอโทษค่ะ 1980 แล้วก็ต้นทศวรรษ 1990 นะคะมันมีภาวะที่อิสลามค่อยๆถูกฟื้นขึ้นมานะคะด้วยปัจจัยหลายอย่างปัจจัยภายในประเทศก็คือคนเริ่มตั้งคำถามกับการพัฒนาในยุคของซูฮาโตโดยเฉพาะที่มันเน้นเรื่องการพัฒนาโน่นนั่นนี่เนี่ยคนเริ่มตั้งคำถามว่าไอ้แบบนี้มันไม่มีมอรัลหรือเปล่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อความเป็นมุสลิมนะคะเพราะฉะนั้นคนจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะนักศึกษาที่เป็นกลุ่มองค์กรมุสลิมเนี่ยเริ่มตั้งคำถามกับศีลธรรมของตัวเองก็พยายามจะกลับไปให้สู่ความเป็นรากเหง้าดั้งเดิมของตัวเองมากขึ้นนะคะในขณะนั้นซึ่งซูฮาโตเนี่ยรู้นะคะว่าไม่เกิดภาวะแบบนี้ขึ้นซูฮาโตเนี่ยรู้เทรนด์โลกค่ะตอนนั้นเกิดการปฏิวัติในอิหร่านแล้วเกิดการที่มุสลิมเริ่มรู้ขึ้นมาแบบตั้งคำถามนะคะมุสลิมโดยเฉพาะชนชั้นกลางเนี่ยเริ่มตั้งคำถามกับนโยบายของยุคระเบียบใหม่ซูฮาโตก็เลยมีการปรับนโยบายนะคะพยายามหันเข้าหาอิสลามเพิ่มมากขึ้นในขณะนั้นมีการตั้งองค์กรปัญญาชนมุสลิมขึ้นมานะคะแล้วก็มีการอนุญาตให้นักเรียนสามารถใส่ฮิญาบเนี่ยไปโรงเรียนได้คือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากอินโดนีเซียเป็นประเทศที่เป็นมุสลิมจำนวนมากที่สุดในโลกแต่ก่อนหน้านี้เด็กผู้หญิงเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้ใส่ผ้าคลุมผมไปที่โรงเรียนนะคะยิ่งไปกว่านั้นซูฮาโตก็มีการไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะที่เมกะค่ะทีนี้นะคะถ้ ถ้ามาดูกระบวนการนักศึกษาโดยรวมในช่วงที่มีการใช้กฎหมายในการควบคุมนักศึกษาเนี่ย
ไอการเคลื่อนไหวของเขามันเลยต้องไปเข้าสู่ประเด็นที่มันค่อนข้างเล็กๆแทนนะคะเพราะว่าไม่สามารถลุกขึ้นมาประท้วงอะไรที่มันใหญ่โตได้หันเข้าไปจับมือกับพวกกลุ่มองค์กร NGO แต่ว่าไอจารีตธรรมเนียมการตั้ง study group เนี่ยก็ยังอยู่นะคะแต่ในตอนนี้เนี่ยกลุ่มนักศึกษาที่คือเนื่องจากว่านักศึกษาฝ่ายซ้ายถูกทำลายไปเยอะแล้วตอนนี้กลุ่มนักศึกษาฝ่ายซ้ายก็พยายามฟอร์มตัวกันขึ้นมาใหม่แต่เนื่องจากว่าไอการเรียนการสอนทฤษฎีเกี่ยวกับมาร์กซิสต์หรืออะไรก็ดีในประเทศอินโดนีเซียที่มันถูกจำกัดถูกห้ามเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักศึกษาฝ่ายซ้ายเป็นเนี่ยก็เป็นแบบกระท่อนกระแท่นคือซ้ายนิดนึงก็ถูกตั้งคำถามแล้วนะคะจากรัฐบาลเพราะฉะนั้นภาวะแบบนี้เนี่ยกลุ่มที่จะลุกขึ้นมามีอำนาจแทนที่หรือเข้มแข็งมากกว่าเนี่ยก็คือกลุ่มของอิสลามทีนี้พอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงปี 1997 นะคะมันก็เลยลุกลามไปที่อินโดนีเซียแล้วก็เป็นการเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งของพวกขบวนการนักศึกษาอินโดนีเซียซึ่งขณะนั้นถ้าเราดูก็คือเขาจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างมากเนื่องจากว่ามีศัตรูร่วมกันนะคะก็คือสุฮาโตตอนนั้นแทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลยค่ะระหว่างกลุ่มฝ่ายซ้ายหรือว่ากลุ่มอิสลามอะไรพวกนี้นะคะอันนี้คือจุดไม่กี่วันนะคะก่อนหน้าที่สุฮาโตจะลาออกก็คือนักศึกษาเนี่ยไปยึดทำเนียบรัฐบาลนะคะทีนี้หลังจากที่สุฮาโตลาออกจากตำแหน่งแล้วนะคะทันทีที่สุฮาโตลาออกจากตำแหน่งแล้วเนี่ยขบวนการนักศึกษาก็แตกทันทีนะคะระหว่างกลุ่มที่รู้สึกว่าพอละกลับบ้านสุฮาโตลาออกถือว่าได้รับชัยชนะแล้วนะคะซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มอิสลามแบบโมเดเรตกลุ่มอิสลามที่ไม่ค่อยรุนแรงมากมองว่าก็พอแล้วสุฮาโตลาออกแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วคนที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีต่อจากสุฮาโตก็คือฮาบิบีซึ่งกลุ่มอิสลามที่โมเดเรตเนี่ยรับได้ก็เพราะว่าฮาบิบีเป็นผู้นำองค์กรมุสลิมองค์กรประชาชนมุสลิมที่สุฮาโตตั้งขึ้นนะคะในขณะที่กลุ่มองค์กรฝ่ายซ้ายรู้สึกว่ามันยังไม่พอสุฮาโตลาออกแต่แล้วไงเขาเรียกอะไรเศษซากของยุคระเบียบใหม่มันก็ยังอยู่นะคะนักศึกษาก็เริ่มแตกกันในตอนนั้นเนี่ยกลุ่มอิสลามแบบโหรุนแรงสุดๆเนี่ยมันยังไม่เกิดมันมาเกิดขึ้นหลังจากที่มันมีเกิดกลุ่มราดิคอลพวกนี้ขึ้นมานะคะเช่นกลุ่ม FPI หรือว่ากลุ่มรัสการจิฮาดอะไรพวกนี้ซึ่งบางกลุ่มนะคะเฉพาะกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญที่สุดเวลาเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นกลุ่มที่ทหารเนี่ยเป็นคนที่เซตอัพขึ้นนะคะทหารซัพพอร์ตด้านการเงินเยอะมากแก่กลุ่มนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะมันก็เกิดพรรคการเมืองที่ใช้อิงอยู่กับอิสลามลุกขึ้นมาก่อตั้งพรรคเยอะแยะเลยนะคะเพราะว่ากฎหมายที่ควบคุมพรรคการเมืองนี่มันถูกยกเลิกไปแล้วนอกจากนั้นนะคะมันยังเกิดการเรียกร้องการใช้กฎหมายอิสลามขึ้นทั่วประเทศแต่ว่ามันไม่ได้ถูกใช้นะคะมันใช้ที่อาเจที่เดียวแต่ภายใต้บริบทหรือบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันยิ่งไปเปิดหรือเอื้อพื้นที่ให้กับแนวคิดแบบ Fundamentalism นะคะในสังคมอินโดนีเซียในยุคนี้นะคะตั้งแต่ยุคที่สุฮาโตหมดอำนาจไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เกิดการแตกกันระหว่างกลุ่มนักศึกษาปกติกับกลุ่มนักศึกษาอิสลามเท่านั้นนะคะความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มนักศึกษาที่เป็นกลุ่มมุสลิมเองก็มีความขัดแย้งกันระหว่างกลุ่มโมเดเรตกับกลุ่มที่เป็น radical นะคะกลุ่มกระบวนการกลุ่มองค์กรที่ชื่อว่าคัมมี่นะคะ KAMMI เนี่ยนะคะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างหัวรุนแรงนะคะแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับกลุ่ม radical ทั้งในและก็นอกประเทศเวลาที่เราเห็นเรื่องการต่อต้านอาโฮกหรือการประท้วงเอาอาโฮกไปตัดสินคดีหรืออะไรแบบนี้จะมาจากกลุ่มนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะรวมถึงกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ค่อนข้างมีความแบบ radical มากๆรวมถึงกระบวนการซาลาฟีนะคะซาลาฟี movement ซาลาฟีเนี่ยเป็นอีกชื่อหนึ่งของวะฮาบีก็คือจะเป็นองค์กรที่จะหันเข้าไปหารากเหง้าความบริสุทธิ์ดั้งเดิมของคัมภีร์นะคะกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่เน้นในเรื่องของแบบห้ามตีความอะไรทั้งนั้นเลยนะคะเขาบอกว่าต้องอิงอยู่กับหลักคัมภีร์อัลกุรอานทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองก็คือกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเคร่งแต่พวกเขาเองจะไม่ยอมรับนะคะพวกเขาเองจะบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่สุดแล้วแล้วก็คำสั่งสอนที่มันมีมาอยู่ในคัมภีร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องตีความอีกแล้วเพราะมันก็เป็นแบบนั้นเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่กลุ่มซาลาฟีเขายึดมั่นกลุ่มต่างๆเหล่านี้ที่ชันยกมาเนี่ยเขาอธิบายว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ว่าเป็นอิสลามใหม่นะคะซึ่งเขาบอกว่ามันจะนำให้ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยกลับไปสู่ความดีงามอย่างที่มันเคยล้มเหลวมาแล้วในยุคของสุฮาโตเขาพยายามจะทำให้สังคมของอินโดนีเซียได้กลับไปสู่ความดีงามทุกวันนี้กลุ่มทั้งสองกลุ่มนี้นะคะเขาก็พยายามที่จะขัดหรือว่าคัดง้างกันเองนะคะอย่างกลุ่ม HMI ที่ก็จะเป็นกลุ่มอิสลามที่ค่อนข้างโมเดเรตนะคะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เวลาที่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งออกมาทำอะไรที่รุนแรงเนี่ยบางทีเขาก็เขียนบทความหรือว่า
ออกมาแสดงท่าทีว่าไม่เห็นด้วยนะคะอันนี้คือกลุ่มที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะกลุ่มคามีซึ่งเป็นหัวหอกของขบวนการอิสลามแบบ radical เช่นเคสอาฮกคิดว่าพวกท่านหลายคนน่าจะเคยได้ยินเคสนี้มานะคะเพราะว่าค่อนข้างโด่งดังมากๆช่วง2 ปีที่แล้วค่ะสรุปนะคะก็คืออย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะว่าขบวนการนักศึกษาในตอนแรกที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเติบโตขึ้นมาหรือว่าปรากฏขึ้นมาในฐานะของการเป็นนักปฏิวัติแต่ภายใต้ทุกระเบียบใหม่ที่มันมีการพยายามทำให้อิสลามไม่เป็นการเมืองนะคะรวมถึงการถูกปราบปรามขบวนการนักศึกษาอย่างเข้มข้นนะคะจากยุคของซูฮาโตแต่ในที่สุดมันนำไปสู่การที่อิสลามสามารถฟื้นตัวขึ้นมาแล้วในภาวะที่ขบวนการฝ่ายซ้ายมันพังไปแล้วเพราะฉะนั้นอิสลามเลยกลายเป็นคล้ายๆกับพลังเดียวที่มันใหญ่นะคะที่สุดในสังคมของอินโดนีเซียแต่ว่าหลังจากที่ยุคซูฮาโตสิ้นสุดไปแล้วนะคะขบวนการทั้ง3ไม่เคยรวมกันหรือว่าทำอะไรที่มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้อีกนะคะเนื่องจากว่ามันขาดศัตรูร่วมกันยุคที่โค่นล้มซูฮาโตเนี่ยมันชัดเจนมากค่ะว่าจะเอาซูฮาโตลงนะคะรวมถึงปรากฏการณ์ทุกวันนี้ก็คือมันเกิดขึ้นมานะคะของพวกองค์กรมุสลิมที่ค่อนข้างโหดแรงซึ่งได้นักศึกษาที่เป็นมุสลิมเนี่ยเข้าไปยิ่งทำให้มันมีพลังมากขึ้นนะคะโอเคขอบคุณค่ะOkay, it's quite long and I don't really know how to make a conclusion. Alright, so Ajahn Onanong argues that actually the students' movement of Indonesia is a revolutionary. It means that all the struggle since the struggle for independence to the struggle for political in 1960, 1974, including the struggle to bring Suharto down was done by the students. That means the students always play a very important role in Indonesian politics. And it seems like there are so many groups in the same umbrella of the Islam students movement, so-called the radical one and the moderate one. And since they united to bring Suharto back, bring Suharto down under the economic crisis in 1997, since then they kind of broke out and they never reunite again until now. So I guess that's a very short conclusion. And from now on, we will probably invite another 2 speakers here, and then we can have Q&A. If some of us have any question or any suggestion or would like to share some opinion, then you all are welcome. Yes. Is there any question? Please. I have 2 questions. One for the Burmese speaker. Sorry, I don't know your name. I am running another place, C Junction, and the speaker that talk about this kind of things don't want to do very publicly, only very limited group with no video recording, etc. So I wonder about your willingness to talk about such sensitive topic with open video, etc. You don't fear about your own coming back to Myanmar. This is just a curiosity. Well, it seems
many are concerned about this. I mean, it's also the issue of protecting activists and defenders, human rights defenders, these days in Southeast Asia. Yeah? But so beyond Myanmar, I think there are many cases in Thailand, also in Philippines, of activists. So I wonder how you deal with that, and in general, what are the concerns related to safety? So beyond you also. For Indonesia, yeah, I cannot follow everything you say. I think it's very interesting. However, I don't think it's so simple from revolutionary to radical, because even in the past, in 45 and beyond, the issue of Islamic State, whether Indonesia should be an Islamic State, has always been playing a role. These movements are very long histories in the past. So even in the past, there was much more diversity of position. Only at some time, some become more dominant than other in the course of time. Also, another point is the convergence of interest between military and some of this radical group. FBI is not an Islamic, I would not define an Islamic movement, especially at the beginning. I mean, these were paramilitary groups that later on took up an Islamic kind of ideology just for the purpose of making trouble, basically. I mean, but they were funded by the military. They started as paramilitary, and many of this group, and even the student Kami, they were supported by Prabowo, for instance, in going after Suharto. So the situation is more complicated in the sense of politicization of religion, which is also a little bit the case in Myanmar. So I'd like you to expand more on that. So you're asking about the security measures. This is really sensitive issue and dangerous for the activists, but we have no security guarantee because I used to get like threatened by those Mabada group before, but they like online and offline as well. They call me and like they said like I'll kill you, I know where you stay, and then they even online like on Facebook they write like I have a business, a beauty spa business. Then they write, so that business was, supported by Muslims, and he's a traitor, so he should be killed. So a lot of threat that I received. Not only me, many other human rights defenders as well. And even last year, one prominent lawyer, he was actually the advisor of the current ruling party, NRD. So he actually was killed, assassinated at the airport. Then the case was still ongoing, and so they haven't even charged to those matters. So there are many, potential for the human rights defenders and activists to get killed, and no one can guarantee. So for us, I don't know, we take risks to do that. But for me, like, I can only speak out about those Rohingya and also about those, government atrocities only in English and only when I'm abroad. But even when I talk about in Burmese inside the country, but none of the media publish it, and even it take more risky for me, for speaking this kind of thing. So I don't know. So, and also like I used to talk about it to one media in Cambodia. It was in English, but I talk about it on like about the Rohingya thing. But one Burmese media found it and they translated it into Burmese and they published it only online. But it went viral, and then many people like they call me like a maggot of the society, and then I should be killed. Sort of a lot of things. But I didn't get the personal attack yet. But some of my friends
they got some passing attack as well. Yeah, I don't know, but we just keep doing it, and then we have no guarantee yet for this. Yeah. If I may add a very quick question to him because it's related to what he just said, and very respect on what you are doing. You risk your life for people. You are among a very few Buddhists there enough to support the Rohingya. But my question was that the case of the ICC, and don't you think that this kind of pressure inside and outside of Burma would even make the Burmese hate the Rohingya more, and that would kind of affect more on Yes, it would make people to be more hate to the Rohingya, but the truth has to be revealed. Sometimes the truth are always bitter, so we have to take it because this is the only time that we can make those people, who perpetrated, to be more take accountability. So this is the time. So we have to talk about it. Of course, the people inside. It takes, as I said, it takes time to make them to accept the Rohingya people. Not even as the ethnicity, but the lowest level, like as a citizen rights and acceptance as citizenship, is very difficult for sure. But we have no choice, I guess. Because we have been trying to make the Burmese military to take the responsibility, for not only to the Rohingya, because the UN is saying that in 3 places, the Northern Rakhine and Shan State and Kachin State. So the Burmese military activities to these 3 areas should be taken, should be accountable for this. So many of the organizations inside and outside keep trying to make Burmese army to take the accountability for almost 30 years. But this is the time for them for us to bring them to make some accountability, I guess. But we don't know whether the General Assembly would approve it or not. We don't know what's going to happen. But we as an activist side, we have to make them to make some accountability. Yeah. Maybe you have 2 questions about Islamic call for Islamic State in the past. But I don't think Islamic students organizations support that. In the past, I think maybe Masyumi party who support the Islamic State. And Islamic organization today, they don't call for Islamic State. And actually, I did talk about FBI. They were supported by military. I don't say FBI support the Islamic student movement, but the birth of FPI gives inspiration for Islamic radical organizations. Answer your questions? Yeah. I don't think even the most radical Islamic students organization will call for Islamic State. No, even Kami or HMI. No, I don't think so. Even Islamic parties in the parliament. No, they don't call for Islamic State. They use sometimes for politics, but not for the real. What to say? For the real objection of the parties. No, even in Aceh, the party who raised this topic in the parliament, not Islamic parties. But I think at the beginning of when the decision of independence of Indonesia, I don't want to monopolize the discussion, but I think at the beginning there was a serious discussion about whether Indonesia should be Pancasila or should be Islamic, because Indonesia, the majority of the population was Islamic. So why should be Pancasila? And there were many different strain of revolutionary group or anti-colonialist groups. Some were more nationalist, some were more Islamic. I think the call for the Islamic State at the moment is very marginal because Indonesia is a Pancasila state by constitution. But the call for Islamic law
is already ongoing in many provinces in Indonesia. As you know, some of the provinces have, even beyond Aceh, have started to apply kind of Islamic law, and the language even has changed. So there is a transformation of the discourse. But that discourse, I agree with you that now we are talking about the radicalization of position and use of Islam for political purposes, which is much more evident than the past. But in the past was also there. It's not coming up just like this. That was one point. The other point was some of this radical group were funded not for Islamic purposes, but for political purposes. When Suharto lost his power, and still the military is still very present in Indonesian life today. So this is what I try to add some more nuances to the discussion that was presented. Okay, thanks. Is there any question from the crowd? Yes. Okay, go. I mostly have a questions about the Philippines activism. There are two questions. One is I was with a young leader of current Philippines activism against Duterte in one panel, and she talked about how so-called professional activists or the old-time activists or so-called professional activists was a hindrance to the so-called young, the raising activism. And I found it very interesting because I thought maybe there are some generational gap between the older activists who are now considered as a kind of like outdated and maybe obstacles to the younger generation. So that's I wanted to ask about this. So this is one question. And the second question is I saw one Philippines film about a sect, like kind of like a community organization, and then in that there are lots of like hazing happening, and then the senior is giving a lot of like sort of hazing towards the newcomers, and then when the newcomers grow to the senior members, they start also doing the hazing as well. So it's the film is about this, but in that people talk about, like students were talking about how they have to belong to that kind of sect or community organization, but more like a very natural way. So the students are asking themselves, so which sect are you going to belong to, and then which organization are you going to belong to? So I found that maybe it is normal for the Filipino students to belong to some kind of organization or the sect, which is kind of like very common in Philippines, and maybe that kind of sect is influencing the student movement. So I also want to ask about that. Is there any question on the Philippines?ไม่รู้จะถามภาษาไทยแล้วกันนะคะคือคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคะเรื่องแบบ broad coalition ระหว่าง far left center left หรือ liberal youth หรือ student movement ในฟิลิปปินส์เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีลักษณะที่ว่ามันมีอุดมการณ์นำของแบบว่าของแต่ละฝั่งคุมอยู่ค่ะคือจริงๆมันมีผู้ใหญ่นั่นแหละคุมอยู่ก็คืออยากรู้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าสำหรับแบบว่า youth หรือ student ที่จะมาแบบว่ารวมกันจับแบบว่ากลุ่ม ideology ต่างๆกันประมาณนั้น Yeah, so maybe in reverse order. So I don't honestly think that these kinds of alliances, the question is, can you really have these alliances across that the very last slide was suggesting. My sense is it's really more a matter of
right now there's a sort of this shift at this point in the Duterte presidency that I think what we would see, that kind of a alliance across the spectrum is not likely to last. It's very like even when it came to the protests for the state of the nation, absolutely certain groups took credit for, they had done most of the organizing, and the other groups were kind of welcome and they were glad to see that they were there. But it's a kind of a thing, I think very sort of context-based, situational, not, I wouldn't suspect it would be necessarily be far-reaching. I think it's really will be a matter of following along with what the effects of the reactions to Duterte is excessive handling of issues. So I'd say, yeah, kind of situation-based. Back to on the question of, yeah, the old heads, as we call them in American slang. Yeah, always a problem. I mean, I think in the Philippines there's it's a double-edged thing that the presence of these grandparent, very either professional activists or very senior activists, because there can be much younger people who are professional activists. But if we mean the latter of having a generation who are in their 60s or older, it's difficult because sometimes they have a credibility that at a very pragmatic level they have established good networks in the region, internationally, so they can be quite useful in some regard, in as much as the organizations that they are attached to might be better able to find support, or so there can be a technical use for a reason for them, being to sort of making space for them. But there's no question that there is that same, if we went back to one of the slides when I talked about the kind of continuity of left legacy, it's also got the other side of that is a weight of the past. And when I hear the language among younger left activists, I feel like I'm having a flashback to 1989 or something, or that I can't. I ask them, aren't people tired of hearing that? Like, how can you? Like, haven't we tried that? So anyway, so there's not a tension between a need for a new and then the weight of the past is there with both positive and negative. On the question, lastly, briefly, on the question of belonging and rituals of the cruelties of establishing senior and junior. Boy, the Philippines doesn't have the corner on the market there. I mean, I see that as very common to youth culture in Southeast Asia. To Thailand, it's exceptionally strong examples of that. So, do Filipinos, are they more joiners of organizations than others? I'm not really sure. From living for a very long time in this part of the world, I would say what's still very, very, very striking is if you don't have a group, people can't engage you. So from my own personal experience of, at my kids' schools or something, if I didn't have a group to sit and talk with at a picnic table of other moms or grandfathers, then it was hard to talk to me. If I had a group, then people can talk to me. So I think the group phenomena is there in the Philippines and has these kinds of aspects, but I don't think there's anything particularly Filipino about that. If I may add one more question about, we didn't talk much about the southern Philippines, the Mindanao. Do they also have the youth movement? And is it linked to the fundamentalism or so on? And can we compare between the youth movement in the mainstream Philippines, the majority Filipino, and the Muslim Mindanao lots of it? Yeah. So I think that I think talking about Mindanao, it also is a chance to talk about
what we didn't address today are, out of school youth or people who are, they are youth and they are part-time students for a very long time because they have to pay for their own education, and so we didn't really address today all of the class divisions within what we call student and youth, and big universities in Manila, in Cebu, versus small provincial colleges in all over the Philippines or Thailand or Indonesia, right? So we have tremendous, we would need to, again, be more specific rather than what these terms allow. So when it comes to Mindanao, we would see both large numbers. You have a lot of people attending higher education in the Philippines. So what kind of a school, what the language that you will be using is a language of instruction. It's going to be English. So you have, in the case of Muslim Filipinos in Mindanao, as a student or youth, it may depend on where their own politics may be, depend not simply on them being Muslim, but on what kind of school. Are they a supported student? Are they full-time student? Are they? So the fundamentalism is certainly there, but it is strongest, I think, in its base is out of school, people who are not full-time students. I mean, its real appeal is, I would have to say, just to keep this brief, I think its strongest appeal is not going to be found inside of campus politics. It's not, that's not where the real work of organizing is done, and it's outside of campus for the most part. Is there any question? Please. One thing that's interesting in all your country, you play with norm or wording of good and evil, of moral. I ask you one question. In all your three countries, do you teach or study about philosophy? Sorry, I didn't hear the end of your question. Do you, in your country, do you study teach the student about philosophy? โอเคผมพูดไทยก็ได้ก็คือในโรงเรียนของใน3ประเทศเนี่ยมีการสอนปรัชญาไหมเพราะว่าดูเหมือนทั้ง3ประเทศเล่นกับความหมายของว่ากูดกับอีวิลหนักมากๆ We have it, but it's only in the university. But this is the lowest grade, because people consider it as a lowest, grade of the education. So if you, for example, like if you get a lowest matriculation grade, then you have to study this. Instead of engineering. Yeah, they have many ranking, right? So doctor or the engineer, whatever. So the philosophy is the lowest one. And also another funny thing in my country is the law also the lowest grade. So if you want to be like a lawyer, then you don't have to study much. The lowest educational level can get this kind of thing. I don't know why. Very funny. So, and also you can also get a distance study with this. In my country, you only have to study 7 days, about 10 days per year to pass a semester, to pass a year of the level. This is, they call it the distance education. Very funny, and people always bribe and get passed through. So this is the situation of my country. So whatever, we always say that we are graduated, but we are not educated. So this is the situation of Burma. I don't know about the other countries. In Indonesia, as Ibu Lia mentioned, they have like Pancasila subject.
Pancasila is like national ideology to suppress Islamic movement. So, what to say? But that in informal primary school, I don't think they have like maybe they have religious subjects too, but they really focus on Pancasila subjects. So they have to learn about what is Pancasila. Only five pillars, but it's very important, and it was used by New Order or Suharto government to control people the whole period. Yeah, lots of philosophers in the Philippines. A lot of people like to talk and think, but I think when we're talking moral politics, that very brief description I gave, is we're really talking about when people are frustrated with what we would say ordinary governance, elections, social services delivery, the way roads are looked after, or the justice system that that ignores when the police or the army do something bad. I think when we talk about moral politics, it's not so much rooted in deep philosophical debates about good or evil. It comes from this frustration, this feeling that it's not working. We keep getting, having a very rough time. We're suffering with the way power and ordinary politics are running. So the sense of that this is wrong, or we need something better. So in those conditions, I think it's not, the discussion of moral politics is not necessarily rooted in the philosophies that we think of as the dominant ones in either classroom or everyday philosophy. เพราะว่าในความเห็นของผมคุณจะแก้ปัญหาเรื่อง moral philosophy moral politics ได้มันมีอยู่2ทางที่ต้องทำพร้อมกันคือข้อแรกคุณต้องทำให้ประเทศคุณเป็นรัฐลงจาก secular state ข้อที่2คือคุณต้องสอนปรัชญาและต้องให้รู้จักแลกกับคำว่า good and evil ที่ในชีวิตของผมทั้งหมดอาจารย์ที่เป็นส่วนใหญ่ที่สอนผมมักจะสอน good กับ evil ในคอนเซ็ปต์ที่ทำให้ชนชั้นสูงได้ประโยชน์สิ่งที่มันไอรอนีที่สุดก็คือคนที่สอนให้ผมระวังเรื่องนี้เป็นชนชั้นสูงจริงๆ So in brief, I think in the Thai case, we're talking about moralism. There's a lot of moralism inside of Thai education, very strong and getting stronger, and particularly under this regime and into. So I think that's there too in Philippines, but I think in the Thai case, it is a really strong piece of education. But I call that moralism, and I don't know if maybe either of you guys could help in translating moralism into Thai. I don't know how we translate being moralistic, so preaching, always emphasizing character, your goodness, and usually it is very empty. It guaranteed, if you're talking about it in school, it's empty. พูดแบบคนที่พูดแบบนี้เขาแบบไม่ได้เป็นคนดีจริงๆนะ It's empty มันไม่มีอะไร So that's a characteristic of Thai education is that when moralism goes up, then real good people go down. It's a very good formula. Right now, moralism very high, ordinary goodness extremely low, outside of school, outside of institutions. Maybe we can use the word คนดี คนดีก็ได้คนดี So I guess คนดีนิยมมั้ง Yes, Can we make because it คนดีนิยม คนดีนิยม or good man is popular, very popular in almost university and all of school, except for international school or Jilda school. The proper term should be ศีลธรรมนิยม but we can use the word คนดี as a little sarcastic way of yes. And I saw some hand over there. Yes, please. Hi. So one question is about Philippines and the other is a little more general, so everybody
I would like to hear everybody kind of comment about it. The Filipino question is about, is kind of goes from Keiko's question about there being two generations, mostly two generations within the last 30 years of activists, and that has to do with the political cycle of that place. I mean, the older generations would kind of associate with Marcos and Aquino, and then the current would be Duterte and anti-Duterte. So my question is, of course, there are always fault lines within wherever these kind of histories kind of continue to recycle themselves and so on. But if you could explicate or kind of speak a little bit about how these fault lines actually play out, because of course the kind of nature of these two regimes are very different, right? Like one was martial law and military dictatorship, and the other kind of comes to power with some sort of a populist democracy, which also is being now is a model that one sees kind of being played out in America, in Turkey, in India, in Philippines, and so on and so forth. So the very kind of nature about who is in power kind of changes, right? And what is the very formulation of power kind of changes. So how are activists responding to this kind of a new idea of exactly not new, but the current idea of Duterte's regime vis-a-vis Marcos's regime, where there was a martial law, and you could say that yes, we are under some sort of an emergency, but I mean, under these kind of populist democracies where you have fascist leaders, you cannot exactly ever pinpoint and say that you're ever under an emergency, because all time is an emergency and no time is an emergency. So how is it actually playing out within the activist circles? So if you could just say something to that. And the other would be kind of a follow-up from there on, which is the one thing about activism is that yes, it is built on cliques and groups and cults, and organizers tend to always be together, and that's how you organize and you move and so on. But no politics, or if you are a Democrat, I mean, if you have some democratic politics to yourself, it also means that you need numbers, right? That is, I mean, a protest cannot be of 20 people, right? Then it's just, then you get detained in a bus and to a police station and you go home, right? But if for any kind of major demonstration to happen, the sense of the majority is always kind of indicated by numbers. So I would like to know what activists from these regions are thinking about kind of managing the idea of, I mean, managing politics, which is within this kind of working in small circles because you have to, and trying to get numbers and organizing and kind of putting your word across. How is that dynamic working out? Okay. Getting the numbers nowadays is a big issue for the activists in Burma as well. Like when we create an event on Facebook, we got thousands of people show that, we can count on that. But when we really, do the organize it, we only have a few, maybe maximum is about like a few hundred of people. So the biggest number that we got in this year was like from 2015 to this year, the last May crackdown, the protest, it was about 500 people. It was the biggest number in 2 years. And then from 2010 to 2015, about 1,500 was the biggest number. It was in 2012 that we did. But at the same time, the Mabada and the army supporting groups, they could bring about like more than 100,000 of people. That's true. Like they did a lot of activities last year throughout the whole country. I don't know how they brought those people, but at least 10,000 of people. They showed up in the street. They were like shouting out, like supporting the army. But at the same time, like, in our side, it's very getting less and less people, to support us. I don't know, how to make the people, because the ordinary people, like they have their own daily struggle, and maybe they think that it's like useless, to go to the street and protest, because they think that is really changing, or maybe they think Aung San Suu Kyi is leading the country. Why should we make problem to her? I don't know, but at the same, in the other side, they got more and more popularity and more support.
But there are also many rumors that because they pay people like $5 per day to camp, and they give food sort of things. But if we compare to the numbers, so that our activism is really getting downsizing. Yeah. So I guess try to recap. I think the activisms under martial law in that period activists really believed if you could control the state, you could make real change. I mean, there was really a belief that if we could get that Marcos apparatus out, that we would be able to, have a different Philippines. And I think that coming closer to the present, there's very few illusions that getting power alone is going to change society or really address so on one hand maybe there was a different kind of idealism, I guess, a vision that there can, and now there's a different way that you analyze what would happen if you gain power. So that I think is number one. I think the tactics are very different of organizing, social media being one of the easiest to point to of those differences. But thirdly, I think is here the Philippines shares with the rest of the world. The who or what you are fighting against is so much more complex. In the sense, again, going back to sort of martial law, it was, anti-U.S., anti-imperialism, it was so easy. Everybody was either working for the CIA or wanting to be working for the CIA. I mean, all the time I was either asked was I a nun or was I working with the CIA, and if it was late at night, I was a nun. If I was going to take a ride in a taxi late at night, I was definitely a nun. Oh, I'm a missionary, to try to be dissuade them from bothering me. But in any case, you don't have that simple vision of the world. There's no simple anti-Western stance at all in Philippine activism at present. And probably more importantly, for purposes of organizing, is that the people who continue to support Duterte include they're cross-class, they're cross-region, they are in the Philippines and outside, they're on campus and they're off. So the framing of your issues as a means of how you're going to draw sufficient numbers and support, it's much more complex and much more challenging. But the last is I think that we have so many more media for reaching people. But the challenge of institutionalizing the sympathies and solidarities and support is really far more complex. Okay, the last round. Anyone have any question? No. So we come to the end, and I would like to ask one more last question. อาจารย์อรอนง and อาจารย์เชลลี่, as you are Thai and you are living in Thailand, when you studies about the youth movement in Indonesia, in the Philippines, and when you look back to the country where you live in, so how can you compare and what we could learn from the movements of the youth of our neighboring countries? And for that, I don't know if you really follow Thai politics, but if you are follow, what would be the lesson that the Thai would learn from the Burmese, and probably the Burmese could learn from the Thai? จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการต้องการไปศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการนักศึกษาอินโดนีเซียเนี่ยก็เพราะกระบวนการนักศึกษาในไทยนะคะจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยอยากทำเรื่อง6 ตุลามากๆแต่ในช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันยังทำไม่ได้จนถึงพวกนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีคนทำได้จริงๆหรือเปล่าถ้าเราจะเขียนให้มันแบบทุกอย่างที่มันอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ถามว่าเราเรียนรู้อะไรได้ไหมสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเหมือนกันก็คือตอนนี้ถามว่าพลังนักศึกษาในอินโดนีเซียได้เป็นพลังอีกไหมตัวเองว่าไม่เป็นนะคะคือโอเคแต่เขาก็ยังทำอะไรมากกว่าไทยนะคะเช่นถ้าเกิดมีการขึ้นราคาน้ำมันเนี่ยนักศึกษาจะออกมาเป็นกระบวนการแรกเลยที่จะออกมาประท้วง
แต่มันไม่สามารถมารวมตัวกันทำอะไรแบบยิ่งใหญ่ได้อีกนะคะแต่อาจจะบอกว่าก็ในเมื่อประเทศเขาเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วไอ้โมเมนต์แบบที่จะมาแบบมาประท้วงรัฐบาลอะไรแบบนี้มันอาจจะมันยังไม่จำเป็นต้องมีแล้วโดยเฉพาะยิ่งประเทศเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยขบวนการที่แบบเป็น radical หรือ fundamentalism เนี่ยมันก็จะเติบโตได้มากเท่านั้นนะคะคือในแง่ที่ว่าก่อนหน้านี้มันถูกควบคุมถูกปราบถูกไม่ให้พูดเพราะมันถูกได้รับการแบบพูดถึงได้มากขึ้นมีพื้นที่มากขึ้นมันก็เลยยิ่งสามารถแสดงออกถึงความเป็นแบบ radical มากขึ้นเช่นกันนะคะเมื่อกี้เขาถามคำถามซึ่งเรายังไม่ได้ตอบหรือเปล่าคือไม่ทราบว่าเข้าใจคำถามถูกหรือเปล่าว่ามันจะสามารถรวมกันทำอะไรได้อีกไหมใช่ไหมคะสำหรับเขาคือขอตอบในคราวเดียวกันว่าในอินโดนีเซียเนี่ยยากที่มันไอรอนี่ก็คือกลุ่มที่มันจะรวมตัวกันได้เนี่ยกลับเป็นกลุ่มที่ออกไปในแนวขวาด้วยซ้ำอะค่ะถามว่าเราจะเรียนรู้อะไรได้จากเขาก็คือมันแทบไม่มีนอกจากเราต้องมานั่งหาศัตรูร่วมกันใหม่ซึ่งตัวเองคิดว่ามันไม่มีศัตรูสักจะดีกว่านะคะที่จะต้องมานั่งโค่นรวมอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่มันน่าเสียใจก็คือในของเราเนี่ยเรายังมีเรามีศัตรูที่เราต้องโค่นรวมอะค่ะแต่ของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรวมกันได้หรือว่ามีพลังที่จะทำอะไรได้ได้ครับ Yeah, I think I think the Philippine case is of examples of building solidarities outside of campuses is very there can be things to learn from that of trying to have allegiances with groups not necessarily concerned with student politics as such. So thinking more widely, but otherwise I think it's really a matter of trying to continue to have hope, and whatever. Well, yeah, I mean because it's going to be a long haul here, and it really is. I mean, it's going to be long, and because we're talking about changing the minds. It's only when enough people change their views about the dominant institutions that we will have the space to be able to talk more deeply and openly, etc., etc. So it's long. I mean, I'm not sure that I'll live to really see, but yeah. But Philippines have I think just they can show us. Maybe lots of other groups can show. We just have to have hope because without that, just give it up now. I mean, just don't worry, don't even bother. So whatever it takes for you to find that hope, find it and hold on to it and bring others into it. Keep fighting. Okay. Thai and Myanmar. Because the government, before I talk about the people, the government, they help each other as always, and they copy each other. So now is the time that the Thai government is copying the Burmese government, the military regime. So I just want to remind the people that about the military. So they are like a ghost. Once you let them in your house, then once they live longer, then they get more powerful, and then they will make you more problems. So don't let them in, so don't let them stay there for a long time. So but that is only the thing that, they not only in Thailand, but what we see is that the whole Southeast Asia region is at risk, by those, arising of, the fundamentalism in many different forms. So, but they all are backed by those, powerful people. So that is the major problem of all the whole Southeast Asia. We have to be united. And not only from Myanmar, we cannot fight alone. We have to be united, and we have to understand each other. We have to share all the causes of the people. Then only we can go forward. So that is the thing. So we have many similarities in Thai and Myanmar, and this is the time that we can move forward. But I don't know, but I always hope that the election for is really happening in this country, that as your military is always keep promising and keep postponing. That is really a shame. But I also observe that is the
the tactic of the military also happened in my country. They because they know the taste of the power, that they don't want to release it. They always want to hold it in many possible ways. So that is like so we will be there. Whatever happened, we will as a family because once we were in crisis in 1988, and afterward, Thai people had all of the Burmese activists, and the Thai help as for the democracy cause in Burma as well. So we are also now back to that situation actually in Burma. We are also touched by those the fascist sort of government. So we cannot save it, but no choice for us until now because they are already populist. That the energy and also that military, they are all together getting along with. So we have no chance yet to fight against for this. But there will be time that we have to be along with together with Thai activism and Myanmar activism. Then we can fight for it. That is the only thing. So I guess we come to the end, and we will continue living with hope, and we will have to learn from each other. That would help very much. Please join me giving a big applause to these people. ก็ขอบคุณมากครับหวังว่าวันนี้คงได้ประโยชน์หลายสถานนะครับได้เรียนรู้ประเทศเพื่อนบ้านนะครับกระบวนการเคลื่อนไหวนะครับซึ่งมันเชื่อมโยงกับศาสนานะครับพวกที่มีความคิดสุดโต่งนะครับเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วความคิดทางการเมืองเนาะแล้วก็ที่ออกมาเป็นพฤติกรรมในบางทีมันอาจจะถูกกำกับด้วยอะไรบางอย่างซึ่งเราคิดไม่ถึงนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้าใจการเคลื่อนไหวอยากจะเข้าใจการเมืองบางทีเราอาจจะต้องทำความเข้าใจเรื่องทางศาสนาเรื่องทางวัฒนธรรมเพิ่มด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่เกียร์ขอบคุณ Leading Room แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนให้กิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็จะมีครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับในซีรีส์นี้ก็ขอให้ทุกท่านติดตามนะครับรับฟังข่าวสารนะครับขอบคุณมากครับI have a very